crom hon ta phot dai ke lom phot dai ke lom hai jeung khoei nei sok khmae ko ot mien ke chmuoh ko ot mien ketiyu ko ot mien chas tum kamnet hai ko ro si lo pantai ke ot tuk chat kwat a pe phot dai te ro ke ke ot aoy jeung khip accumulation line nang ban lo sok ski jeung lo pe na crom hon phot dai te ro tani kia keu dap leu dap ke aoy pdas san. ដែលក្រុមវេទិកាដែរគឺជាវេទិកាសកលសាលាមុខរបរនឹងអាជីវកម្មក្នុងស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចឆ្នាំ2021ខ្ញុំបាទវិចិត្រារាជាវេទិកានៅក្នុងកម្មវិធីនេះខ្ញុំបាទក៏សូមការអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរទៅដល់លោកវិទ្យុអង្គការមុំប្រធានសភាមុខរបរនិងមីក្រូសហគ្រាសកម្ពុជាសមមុខសពបាទសូមស្វាគមន៍ ជាទីតោតទៀតក៏សូមគោរពជម្រាបសួរទៅដល់អ្នកអង្គការវិជ្ជាបណ្ឌិតគួយមេងនីស្ថាបនិកប្រធានគណៈកម្មការណាជាអនុជាតិសភាជំនុំនៃយុជាវុធ ឯដាមលីហៅស្ថាបនិកសាលាឯដារីអន្តរជាតិនិងជាទីប្រឹក្សាក្រសួងការងារនិងដំណើរវិជ្ជាជីវៈខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពទៅដល់សហការដែលងាប់ដែលមានវត្តមាននៅក្នុងសាលសិក្ខាសាលារបស់យើងផងដែរបាទជាកិច្ចបន្តនៅក្នុងកម្មវិធីខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញអ្នកអង្គការវិជ្ជាបណ្ឌិតគួយមេងលីស្ថាបនិកប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនិងអគ្គនាយកប្រតិបត្តិនៃក្រុមហ៊ុនមេងលីជាគួយ Education ដើម្បីឡើងថ្លែងនឹងចែករំលែកពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រធានបទស្ដីពីការគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មឲ្យមាននិរន្តរភាពបាទសូមគោរពលោកជំទាវប្រធានលោកជំទាវឯកឧត្តមលោកគ្រូអ្នកគ្រូបងប្អូនក្មួយៗទាំងអស់ជាទីគោរពទ្រពអានស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះមានមនុស្សច្រើនមិញដូចជាកាលាសាជុំឡើងពេកបាទហើយបាទអរគុណចំណាយពេលវេលាថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យ តាមពិតថាពីនេះគឺស្ពេស៊ីហ្វិកមួយមួយពីមុនពីធនធានពីចាប់ដើមឡើងពីគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុទៅលើក្រុមហ៊ុនខ្នាតតូចធ្វើឲ្យវាមានរន្តភាពបាទគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុការបើកក្រុមហ៊ុនជាទូទៅគឺដើម្បីចង់ចំណេញចង់ឲ្យហិរញ្ញវត្ថុយើងដំណើរការល្អហើយក៏ចង់ឲ្យបានយូរជោគជ័យបានយូរគោលដៅគឺបើកក្រុមហ៊ុនគឺ3ហ្នឹងឯងគឺដើម្បីឲ្យចំណេញ ហើយដើម្បីឲ្យលុយចូលបានច្រើនវងការរដ្ឋនាការ business ហ្នឹងហើយឲ្យវាមាននិរន្តរភាពទាំងអស់ហ្នឹងវាមានយុទ្ធសាស្ត្របាក់គេហើយខ្ញុំនឹងលើកឡើងប្រហែលជា 10 ជាងយុទ្ធសាស្ត្រហើយយុទ្ធសាស្ត្រទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាទូទៅគេប្រើ international បាទតែមុននឹងបន្តខ្ញុំចង់ត្រឡប់ទៅស្លាយរបស់លោកជំទាវភេរីមិញគាត់មាន 5 plan ប្រាំវាស្តៀងដោយបាក់ខ្ញុំប្រើបិទតាម office ទាំងអស់រងថ្ងៃអញ្ចឹងបើយើងរៀនសភៅ MBA យើងរៀនថ្នាក់ MBA សង្ខេបមកគឺមាន 5 ហ្នឹងតែគាត់ថាចុងក្រោយវាខុសគ្នាខ្ញុំចង់បន្ថែមឲ្យបានពេញមុំអញ្ចឹងណាហើយបើក្មួយៗថាធ្វើឲ្យបានពេញមុំហ្នឹង 5 ហ្នឹងខ្ញុំហ៊ានធានាថាធ្វើ business អត់បរាជ័យធ្វើអីក៏អត់បរាជ័យដែរធ្វើប្រាជ្ញាអីអត់បរាជ័យហ៊ានធានាហ្មងអញ្ចឹងបាក់គាត់មិញទី 1 បាន បាក់គាត់មិញទី1គឺខ្ញុំថតមិញគឺ plan បាក់ខ្ញុំក៏ plan ដែររៀបចំផែនការទី 2 execution បាក់ខ្ញុំទី 2 គឺបើយើង plan ណាយើងតែ implement តែធ្វើវាបាទនឹងដូចគ្នាណាបាទទី 3 គាត់ថា monitor បើយើង implement ហើយយើងទៅ follow up monitor គឺទៅ follow up ទៅមើលវាខុសឬក៏ត្រូវ បាទនឹង 3 ដូចគ្នាណាតើយើង follow up ហើយយើងតែងតែ evaluate យើងតែងយកមក update evaluate វាតម្លៃមក update កែច្នៃឡើងវិញអញ្ចឹងទី 1 បើយើងរៀបចំផែនការទី 2 យើង implement ទី 3 យើងទៅ follow up
Thì buôn như vô mà update, vô mà evaluate, update về làng vinh. Thì pram, cái này khó khăn như này, reinforcement, thơ về làng vinh. Mà chủ vật trong lời lộp dưỡng miễn vô vật thật sáng xa pram năng. Bắt khó hay, và thơ pram năng cứ tha chốt chay mùi chủ vật. Hay có tư, an sắp phơi bà màn sắp phơi cái đó, riêng chọc MBA sang khai máu cứ pram năng. Plan, để chăm phai nạc ca. Điệp chạm bán hai chỉ cớm tự implement tự ăn vật về hay ăn vật hay thì mình cớm mũi tiết đã lại tự follow up tam đàn về tam đàn ở đại trời mà rồi từ mà đại trời plan plan năng phải là cái là open cái đó cứ tay đặt kho chân dương vô về mà update cái này hay reinforce thử lăng vinh thử plan năng bán cứ chốc chạy mệt tàn, anh ấy kêu kêu, này phép chốc chạy bọc nhầm, hay khi mà điền MBA, cho môi Master of Public Health, MPH, khi mà điền từ tâm khi này P, cầm rò miền Doctor để cho chú môi vô MBA, MPH P à, nhầm cho chú môi, vấn đề về bảo bá khả năng pain, về too stress, khi mà từ đại MBA chào tới, chẳng so từ MPH, Master of Public Health, chẳng mệt ở bán sang cắt business school đi trong cả bạn. Chẳng lấy chỉ cho nói mỗi đầm bay bồng bềnh mồm và luôn chung tiêu mảnh cứ lo mệt tan bạn. Từ lọ mọc hàng ca cục crong hà ranh biệt thu ti mui dương thật set clear goal financial goal bao dương thay dương chọn ban tầm hôm panna business dương chọn ban rồi chọn panna rồi chọn ô panna chọn anh panna dương thử ở đăng ông pi lôi bao nhiêu này dương miên hay dương chọn thợ business thợ home panna chân anh panna chân ô panna thông panna anh đang dương thợ miên cốt đã ở ba sân thợ bồn và miên là đang hai bàn dương chắp và to tới tì pi tì bay tì buồn hay tì pi cứ cái hai ta hiệp chọn budget chân chắp ra business dương đang clear goal thứ ba dương cái nào dương miên lôi phần mán hay dương chọn thợ business thông panna tì pi hiệp chọn budget. Vì budget nó kia thả spending plan hay là ca chai. Và chân to rô budget chai lưỡi ích là vì bác business năng, rứt cả cổ bông business năng chai lưỡi bốc lưỡi, chai lưỡi tức lưỡi, chai lưỡi tạc, chai lưỡi rental, chai lưỡi lỡ bó, chai lưỡi pra chán à, chai lưỡi staff benefit, chai lưỡi party, chai lưỡi bonus, chai cho nàn anh năng cứ cầm rộng chai. Hay bà dân thơ business rong ấy, nè thơ business, miền đôi bạc đại chẳng, bị A đó gì, A cầm rộng trái bà dân này. Chẳng budget nó cứ kì hai ta spending plan, plan là ca trái. Bà dân mẹ nâng đại hơi, dân ai thơ cash flow bà này. Hay cash flow này để phía chỗ ở mình hả dô thì, cash flow cứ chùm rõn lôi dân, chùm rõn lôi dân để dân miền. Miền là mấy cái đó cầm ở dân phót đây. Còn mọi người phát đầy, còn mọi người cứ gọi rô xí phát đầy. Cho nên, hãy cùng hôn phong đáng bằng tay. Khai khối cho bác lối. Đáp ngay khối cho bác lối, người ta khai cái đó mà lối mà đó. Cho việc phát đầy. Chẳng ấy, cái áo dân bà cát miên cash flow. Cash flow nó cứ miên đi thay à lấy. Cái thơ phía chân mà chân nằm mà đó. Bằng tay cùng hôn thông cái thơ phía chân nằm mà đó, tới đọc chân nằm mà đó. Cash flow cái này. Chọn rõ này ca lôi tầm nà ca. Đâm bây ọt ở miền khai nà môi đạch đi. Phót đáy đi. Cầm hôn tập phót đáy cửa lùm. Hãy dân khơi nhanh sọc máy. Có ọt miền kê chung mua. Có ọt miền kê tử dùa. Có ọt miền chạc tùm gầm nứt. Hay có rô xì lõ bánh thái. Cái ọt tục chất của anh. À bê phót đáy tử rô kê cả đào ấy. Hay nông chân nói tầng ọt nâng. À tầm nẹ tầm nông dù mùi tình yêu kiến. Chẳng cứ cash flow nâng kế sắc xa thá nông ca rô xì bỏ dương. Dương gặp bông tình ca dương thở thuê ích lạc nông ca rô xì dương. Dương thở tinh mà xin thâm mây mùi. Mà xin printer mùi. Dương thở tinh lan đục bốc lực mùi. Dương thở xong à kia mùi. Dương thở thơ ấy mùi, thơ ấy mùi. Bộ máu lôi dương ót bộ phân nè. Bộ phân nâng dương tinh tam nông khai nà. Hay mơ à lôi dân chô bởi trăm khái nè.
vì cho mắt tôi ta bên này cho mắt tôi ta bên này cho mắt tôi ta bên này mà khai mà khai mà khai cho ai dân tinh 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 vậy nè vì đã cho tôi ta mất ra bị khinh đỏ rửa khinh smile anh ấy cứ phật đại vậy và dân chân ái dân rìa hay dân rìa dân đang thả nát thở mau mồn và tinh làn đi bỏ lán ở miền bục lực đục ở ván trên trôi thì chẳng bỏ chẳng thấy tính printer và tính printer anh ấy dân ai chật print kéo sân rồi cái dân thật cả print cho những thứ nhạy ở chỗ ba ta mùi nát priority mùi nát sầm khăn chiền nông là bỏ được dân thật chai nè chả là bỏ dân chai mùi nó nghe dân lý thằng lý hái dân thật đơn thật anh ná cái priority nát sầm khăn chiền dù là sầm khăn chiền mà đạn là nè hà sầm khăn tí bay tí buồn đó bị đạn tới à sầm khăn chiền với lôi chả hơn đó bị lôi chuyển nổi dân tích tụ toàn máu khả chân cash flow vẫn bắt đài của thân ạ chắc những sự đây do là priority P mà đã vinh do priority B đã chia vinh chắc á cho lang như tơ anh ấy cứ bị chung mà khái cái bị chung đó một ngày bình chắc nhưng đó khái công càng nghĩ bị chung một ngày bình cho các pi ngày còn là ai đâm cứ mơ lơ ai đâm mùi nó chô chết mà rồi chuyện nói để tha thở gắng đạn này môn ấy vụ này để ớt kiếm xong này môn phải để ớt kiếm ớt đằng ba này hay còn một nhóm chỗ chật hà sập này trong vay cụt và trên kia đại hay dương chỉ xì ố dương cứ snap này ê anh ấy cái tới anh ấy sầm khăn chiềng anh ấy sầm khăn đấy ta vía bắt cái từ lời ấy môn gì cho gì là gì nó chúng ta mua nó sầm ra chật vô ê mình ta ế vì mình chỉ câu đai rồi bỏ cầm hôn cứ xả lạ đó bây giờ cứ giáp support ai nạp xe anh tự từ tình ốc bà co nà đầm bây lùm ô bánh khăn nông sẽ lại coi tê cái đà khiến và chiếc ốc miền cái đà khiến ốc miền đi bà riêng chân tờ lo cha lao mình hỏi những đà khiến màu một mình dân tờ kì nhé chân là nó hai tháng cái thơ cash flow coi vai tầm lại là bó đầy thương thử trái hãy mua nà chạy bôn chạy cầu nó cash flow chân cuối thơ nâng hai dân tư mơ mà chân năm pinh ta không khai nè hay mà khai dân đăng khai dân nghe ô khai nè lôi chỗ trần hay rồi chân năm khai lôi chỗ trần chân là bỏ những thứ tinh tầm khăn nó nè thay đặt khai nâng môn chân khai đi lôi đi cứ ọt chỗ đi cứ ọt chỗ mòn hay dân thử chạy đè chân dân tự hổ cho nó tí bầy nẹt từ nó lõ cho mùi sạc kìa cho mùi lander cho mùi nhiệt mật cho mùi bóng ồn chẳng cả rô xí nè rô xí thờ miên từ nẹt nó lõ cho mùi sạc bánh thần nhé kia rư có sạc bánh credit nà mùi rư có chạc tùm nà mùi đài miên lối hay dừng rộm án dừng dưới mùi quạt môn hái bừng mùi quạt hái nằm bấy dừng thà bờ sinh chìa ngày cao nhưng mà phải dùm xung tờ hồ lục bu phát đai mà đông dưới mấy dòng xong phân tục môn là hai hay con phân dòng tôi với phát đai mà đông mà chẳng hạn mà khai mà đông rồi bị đông bởi bánh này dòng xong sở hộ bởi bà vì lục bu bánh này bán xong tục môn này dân cho cha dân dây với có dân bà thì nha kia nào mối đồng bây đã xa kê chung mô lỗ dân ọt đồ tới đồ màu ấy. Hay dân ọt bong dư đi dân bong on time là hồn hay sốc chất bà bong dư dân sốc chất refinance bà dân thơ sự structure lột dân rồi bằng bong là tôi làm vinh nằm bậy bằng là tối bên tay tay mắt tay với anh dư chẳng cái đấy dương là o chẳng bên nào cái đấy là o dương bằng tiền tốt hay dương ăn đồ từ nia kia tao vinh tao máu hay dương miền đất xa từ nẹt từ nô là o hay lô chun po ro cho nam tao mê cái hay su sốc tốt ao dương tiếp accumulation line nhưng mà là o soft skill nhưng là o bên nào cũng một pot đáy từ đồ từ nia kia cứ đập lười đập cái ao và đỏ sàn chỉ tu tới cái chân mòn chân ca rô xí cho nó cái bánh xâm khăn ngọp rùa cứ communication good bonds cho mối nẹ credit cho mối nẹ tha kia cho mối nẹ chạc tùm đại miền lội cạ dừng bằng phải bán bì bè nẹ tục chăm luôn chỉ tu tư bà dân chạc tùm của nết dương lụy thay thân ô
dương để xa thì nè đông lõ cái áo cầm cháy hái để ớt miên thaym cà lạt tơ rồi rứa có cái áo cầm cháy để ớt vô cà phê pi nằng chấm á từ nia kia là ó nè từ nè từ nông là ó nè chặt tôm là ó bên này dương miên là sắn cứ dương cầm cháy hay dương cầm cháy xong cái ở tiếng toàn cầm bắt mà cạm sền sốc chất lơ ngay ở kia cho về nâng cầm chay nâng phía trên cái ớt vô cà phê hay bà cái vô tam tình nghĩa kia mà thảo hay bà tình nghĩa kia cái ớt cầm chay ở xóm đòi ớt miên cả là trò nhóm cả là buồn đòn về nhóm phót đáy nhóm tờ rô cầm bụ tờ bốn pi liên cả là cái ớt liền phót đáy lực tí pi mà liên cả là phót lệ lực tí bay pi liền phót lệ lực tí buôn pi liên cả là đòi ớt miên tham cả là trò hai khi mà đại đô tình yêu kia sao đang bị khiêm phá cứ tình yêu kia tầm bồi cột. Đối chân này hai ca rô xí kia áo tròn tròn mật và phiếp sẵn khẳng. Chân tì mùi cứ clear financial goal tì bí phai nà ca nâng dần ai bà dân tì bấy cứ cash flow nhầm dễ mình tì bốn cứ tìm nạ tầm nôn cho mùi lender dân ở bàn là ồ. Và tì prâm minimize cost hay generate revenue rau vị thi thơ mấy cách mình thôi chùm nay ở ban tràn cách ở ban tràn đâm bay ở con hôn dương trình nành bế xa rơ bẻ khái dương follow stong đá dương bế tử lơ ạ tệ phò nà bà rốt bà sân chỉ rốt cái thà phèm bia rối dương bốn phía rồi bà dương thở lao bẻ khái có bần ấy hay dương mơ cash flow dương ở lo thế dương xong lang có bè cả đáp tại số chết ở bồn nè quạt ở bồn nè lợi thái dương lang có mặt hai hà sấp hà sấp mà nè hà sấp là sam tới tam yêu vào lưỡi sinh bên tai dương xong ở lai dương bồn nè quạt mà rồi vình đọc bên chân mà rối chở nữa nè bên tai bây giờ ở hà sấp rồi khái vi phèm hội và mùi hội mà chân nam bên tai bây giờ ở bồn nè quạt mà rối trong phố quán tê tê bán bồn nè mà rối bên tay lăng bị hạ sấp lăng tới đập hỉa có tới tập pi rồi chiên pi rồi mà thầy một tỷ hò chân dân thầu minimize cost a couple of pet là mấy revenue dân cần hãy say để dân thầu tính công tình say thầu trái công trái hãy trái dân miền list bao dân alphabetical order A đó gì